Esselamu aleyküm, sayğılı, sevgili teleseyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun, Ramazan-ı şerif mübarek olsun! Alla cümleñize iyiliklerin eñ iyiliklerini, güzellerini ve ibadetleriñizi qabul eylesin ve nasip eylesin. Meraba, Ramazan! adlı leyhamızda, yayınımızda meraba, sayğılı seyircilerimiz, dep aytamız. Sayğılı dostlar, işte bugün Ramazan ayınıñ dörtünci künü. Alla qabul etsin bütün ibadetleriñizni. Ve keliñiz, bu yayın devamındaki aqşamnı ep beraber böyle hoş, samimiy müitte, dostane munasebette keçireyik. İftarğa da bir qaç vaqıt, endi bir qaç daqqa qaldı. Şimdi endi belki de sofra azırlaydırsız. Yaqınlarıñız, soy-soplarıñız, aileleriñiz ile birlikte böyle kene de bu Ramazan müitini birlikte em yaşayıq, em bir-birimizge hoşnutlıqnen yaşatayıq. Kerçekten de bu sene Ramazan biraz, Ramazan aynı da, amma durumlar biraz degişik, amma gönlümüz rahat olması içün biz Ramazana sımsıqı yapışmamız ve Ramazanıñ içinde Ramazanı gerçek yaşarsaq, her şey alem gülistan olur. Onıñ içün, sevgili dostlar, tekrar Ramazan mübarek olsun. Siziñ ile böyle Ramazan aqşamında beraber olmaq, elbette ki, bu qaç kündür biz de bekley edik bu aqşamı, işte size hızmet etmek, bir de Ramazanda hızmet etmek eñ güzel şeydir, heyecanlı şeydir, onı añlatmaq qıyındır. Sevgili dostlar, sofralarıñıza bereket, canlarıñıza sağlıq tileyik. Endi sofra etrafına yanaşasıñız da, men bunı da aytmaq isteyim, Büyüklerimiz, aqsaqallarımız, işte hastalarımız varsa, dul qardaşlarımız, yetim evlâtlarımız, yolda olan, ğurbette olanlar, hapislerde olanlar, işte askerde olanlar, çeşit-çeşit durumda olanlar var. Buradan hepsine ayrı-ayrı selâmlarımız olsun ve Qavuşmaq istedigi kimleri varsa, şimdiki saydıqlarımı, işte qavuşmayı arzu eden herkesi bir-birine hayırlısı ile Rabbim qavuştırsın. Hastalara hayırlı şifalar versin. Yetimlerin yüzü gülsün. Çünki yetim gülse, dünya küler. Öyle deyler ya. Sevgili dostlar, şimdi bizim. Bizim yayınımız canlı şekilde keçmekte, sayğılı seyircilerimiz. Telefon nomerası ekranlarıñızda bar, bizge telefon açıñız, biznen bağlanıñız ve mevzumız ile bağlı olğan sualleriñizni de bere bilesiñiz. Orasını da hatırlatayıq öyleyse de. Sevgili dostlar, mına, arada baqamız, vaqtımız olanda. Telefon etkende alo, alo, aloya bir bir daqqa kete. Onıñ içün rica etem, aslında mevzuya baqmañız. Kimin suali olsa, suali versin, çünki niye? O sual cevabını alıñız ki, onı doğrulañız da, orazada doğru ketsin, her şey yerinde olsun. Onıñ içün mevzu tışında olsa da, yeter ki, size faydalı, Ramazan ile ilgili, dinimizle ilgili olsun, ahlâqımızla ilgili. Şimdi, Televizornıñ sesini qapatıñız da, ondan soñ telefondan diñleñiz bizi ki, vaqtımız kitmesin ne siziñ, ne bizim. Endi keldik mevzumıza. Mevzumız, Ramazan ayı iyilik ayı deymiz ya. İşte bu iyilik Ramazanda, hoşgörülik Ramazanda, har hal-hatir sormaq, her şeyin eñ güzel zirvesine çıqtığı, yükseklige çıqtığı vaqıt Ramazan ayıdır. Ve imkândır, şanstır. Onıñ içün bugün böyle bu sohbet etrafında ocamızı davet ettik. Ocamız da müftiyatımızda hızmet eten, her zaman sizlere güzel-güzel arada şiirleriyle, diniy bilgileriyle, hoşgörülügiyle sizlere hızmet eten hocamız Raim hocamız Gaffarov bugün studiyamızda. Hoş keldiñiz, hocam! Sağ oluñız, Alla razı olsun. Nasılsıñız? Şükürler olsun. Quvanamız mına Ramazan ayına. Alla her zaman quvandırsın cümlemizi. Hocam, horantada, ailede Gidişat nasıl, güzellermi? Buradan selâmlarımız olsun. Bütün müftiyatımızdaki çalışan ocalarımıza, hepsine aileleriyle beraber ve sizin de aileñize ayrıca. Aleyküm selâm. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Men de mından bütün tesircilerge selâm aytmaq isteyim, diniy idaremizniñ adından. Kerçekten Allahu Teala mına şu vaqıtlarda epimiz evdemiz ve bu vaqıtlarnı eñ güzel bir şekilde yaşamağa nasip eylesin. Burada ocalarımıza diycem, Yani, kerçekten de Ramazan ayı, ocam, böyledir ya, dua etmekten daa çoq. Dua qazanmaq ayıdır Ramazan ayı. Onıñ içün biz de buradan deyik, eveli Müfti efendiden başlayıq ve bütün ocalarımıza deyik ki, rica eteyik, bizlere ne olursıñız dua etiñiz, hem işimiz qolaylaşsın, daa da verimli çalışayıq, gönülleri almaq nasip olsun deyik. Allah dualarımızı, bütün ibadetlerimizi qabul eylesin. Amin, inşallah. Sayğılı seyircilerimiz, er yayında bizde viktorina keçirile, endi em keçirilecek ilerideki yayınlarımızda da. Şimdi ise bu viktorinadaki doğru cevap olğan soñ ediyelerni diniy idaremiz bermekte. Raim oca da, elbette ki, ocamız olaraq, şimdi rica etecemiz, sualni o seslendirsin. Diqqatnen diñleñiz, bugünki yayınımıznıñ viktorina suali. Endi keçen sefer Hira qobasını sorağan ediler, yani bu İqra ayetiniñ engeni qobanı. Men de onı soramaq isteyim, istemeyim qıyın bir sual sormağa, qolay bir sual. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mına bu Quran yollanmağa başlanğanı vaqıt qaç yaşında edi, dep soraymız onı. Daa bir kere. Bir kere tekrarlañız kene. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Quran yollanğanı vaqıt qaç yaşında edi? Yani bu İqra degen işte, bu Hira dağında olğan mesele olğanı vaqıt Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem qaç yaşında edi? Oqu denende o zaman qaç yaşında edi? Sayğılı dostlar, bizge telefon açıñız, biznen bağlanıñız. Biz hatırlatamız, bugün iftar saat on doquzdan 54 daha keçkende, endi bir qaç saniye qaldı, ezan. Şimdi buradan mümkün olsa, Men bir selâm yollamaq isteyim. Sakta yaşayan bir mühlisimiz Gülnar bitamız, endi seksen-doqsan yaşlarında, ona da selâmlarımız bütün analarınen beraber. Ezan vaqtı keldi. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Amin. La ilahe illallah. Allahumma leke sumna ve aleyke tevekkelna ve rızka iftarna ve taqabbal minna ve ğfir lena ma qaddemna ve aharna. İlahi Rabbil alemin, Seniñ rızañ içün oraza tuttıq, Saña inandıq, Saña işandıq. Seniñ bergeniñ rızqıñlarnen orazalarımızı açamız. Bizim keçmiş ve kelecek günahlarımızı afu eyle, bağışla, berahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allah qabul eylesin. Allah qabul etsin, sayğılı seyircilerimiz. Bu arada cevap verecek. Ve şimdi baqıñız, elbette, siz ağzıñıznı açasız, suv içtiñiz. Soñra sofralarıñızda lezetli-lezetli yemekler, qavedir, qave de bardır, biz eminmiz, qave olacaq. Ve şimdi biz bizim yayınımıznıñ sponsorı olğan Lebo qave aqqında aytmaq isteymiz. Biz onı bilemiz, lezetli içemiz. İşte, afiyet olsun, sayğılı seyircilerimiz, bu güzel qaveni içerek. Amma bilesiñiz, men doğrusını söyleycem, Doğrusını söyleycem, Lebo qavesini men her zaman içem. Her zaman bu qaveyi alam. Baq, vallahi deyim yani. O qadar men yani bunı men de size tavsiye etem. Gerçekten de qoqusı da güzel, tadı da güzel. Men her zaman bunı içem. Buyurıñız işte. Sağ olsunlar bizim sponsorlarımız, Ramazanda da biznen beraberler. Sağ olsunlar, onların da Alla bütün ibadetlerini, hızmetlerini qabul eylesin. Bizge telefon açqan seyircimiz bar, keliñiz qabul eteyik. Alo. Alo. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Vopros был, в какой, во сколько лет пророк Мухаммад, мир ему, получил откровение? Правильно. Doğru mu? Ответ 40 лет в пещере Хиро. Абсолютно верно. Tebrikler, tebrikler. E, hayırlaymız. Çoq sağ oluñız. Hayırlaymız endi viktorindaki olğan hediyelerni qazandı. Nelerimiz vardı bizim? Adıñız nedir ve qaydan telefon açtıñız? Alo. Bağ üzüldi, sayğılı seyircimiz. Endi doğru cevapnı bergen seyircimiz. İşte, siz bizim hadimlerimizge telefon nomerañıznı qaldırıñız, aytıñız. Ve şimdi, Raim oca, kösteriñiz, nasıl ediye ol, İşte, hediyeler körgeniñiz kibi bir meşrebe bar, meşrebe bar. Bunıñ yanında, işte, bizim dergilerimiz, mecmualarımız bar mında. Pek qıymetli kitaplar bar. İnşallah, episini alıp da, bizim dinimizni ögrenmege eñ güzel bir şekilde vesile olacaq şeyler. Allahu Teala kerçekten tutqan orazalar qabul eylesin. Mına şu vaqıtlarda da, bilesiñiz, iftar vaqtı böyle bir bayram vaqtıdır, quvanç bir vaqtıdır. Biz de diniy idaremiz olıp da, kiçkene böyle hediyelerden quvandırmağa tırışamız insanlarnı, inşallah. Üzerinde cami resmi, böyle müftiyatımızdan hediye. Büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Endi bunen alâqalı aytmaq isteyim, bu sual ne içün bunen bağlı olğanı içün qısqa bir şekilde sual berdik. Bugün nasıl olsa Ramazannıñ endi dördünci künü, onıñ içün qırqnen bağlı bir mesele dep öyle tüşündik. Bunıñ yanında Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kerçekten bilesiñiz, işte Hira dağında otura edi, tüşüne edi, tefekkür ete edi, qayğılana edi. Nasıl bar bir durum, nasıl olur, nasıl degendeyin, o vaqıt Allahu Teala oğa mına bu birinci olğan İqra degen vahiyni yolladı. Ve mında da biz Hanefimiz, er vaqıt onı aytam da, onıñ içün de sizge bir şey aytayım, Ebu Hanife 40 yaşına qadar ders bermegendir. Ne içün dep sorağanlar oğa, degen ki, endi Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşından soñ başladı işte dinni añlatmağa, men de dey onıñ sünnetine uymaq ve Aslında da demek ki, bir şekilde pişmek, yani o manada, daha da ne olmaq içün, Bir de ve bundan adaptan, soñra, e, yani. onıñ içün bu qır degen şey pek müim. Çoq müim, gerçekten de. Şimdi, ocam, biraz evel dedigim kibi, SAQtan bizim büyük anamız, Gülnar anamız, olara bir ayrıca selâm yollayıq, böyle her vaqıt bizlere selâm yollaylar da. Ve onnen beraber bütün SAQ tarafta olsun, bütün Qırımımızda bizi seyreten analarımıza, büyük analarımıza, qarbaba, qartanalarımıza hepsine selâmlarımız olsun, elleriñizden öpeyik. Ve bizge studiyağa telefon açqan seyircimiz bar, kene de qabul etemiz telefonlarını. Alo. Alo, selâm aleyküm, Ve studiya. aleyküm selâm. Selâm aleyküm, bizim ürmetli Raim ocamız, Nuredin bey, Tamila hanım, hoş keldiñiz yayınımızğa, pek güzel yayınlar, quvandırasız. Allah razı olsun! Bir daa sizge, bütüniñizge, bütün musulman ümmetine, halqıma mübarek Ramazan ayı hayırlı olsun! İbadetlerimizin, namazlarımızın, cümlemizin Alla-yı Taalâ qabul maqbul etsin! Allanı emanetinde olıp, er şeyin birlikte-beraberlikte olsaq, bütün şeyni, koronaların, bütün şeylerin illa biz Onı yeñermiz. Allah'ın emanetinde olayıq, Allahqa sarılıp yaşayıq, çoqcarıq Quran, çoqcerek dualar oquyıq, siziñ baqıp ögreniyik bilmegenimizin. Sağ oluñız, ocalarımız, sağ oluñız, alıp baruvcılarımız. Bütün studiyañızğa da selâmlar, sayğılar. Çoq sağ oluñız, var oluñız. Alla razı olsun, dualarıñız içün Alla qabul eylesin. Bir de bu söz var ya, ocam, yıldan yıla işte Ramazana yaqlaşan, işte Allah'ın ipine sımsıqı sarılanlar çoqayması kerek, doğrumı? İşte bu hızmetlerin neticesidir yani o. İşte onıñ içün deyik ki, torunlar, evlatlar, büyük küçük demeyip her kes şimdi hem sofra başında hem ekran qarşısında olması, işte. İşimizin neticesine daha da faydalı olur. Bir tane apay aqayınen laf ete. Ve dey ki, biz Ramaznı, Ramazanı kerekli kibi sevemizmi? dep soray. Dey, qolumızdan kelgeni kibi bir şeyler yapmağa tırışamız. Dey, peki, Ramazan bizni sevemi, yoqmı? dep soray. O zaman da aqayı cevap bere, dey, Ramazan bizni sevmese edi, er yıl on kün evelsi daha kelmege tırışmaz edimi? dey. Onıñ içün Ramazan da bizni seve, biz de Ramazannı seveyik, onı top-tolu yaşayıq, inşallah. Evet, evet. Amin, amin, amin. Raim oca, teşekkürler. Şimdi subetimizge keçecemiz ve köremiz ki, keliñiz taqdim eteyik, soframızda güzel bir tatlılıqlar bar, lezetli, taze, keyfiyetli. Onı aytmaq Nereden bu isteymiz, tatlılıqlar, nereden? yayınımıznıñ sponsorlarından biri Vostoçnıy buket adlı em opt, em böyle ayrı-ayrı satın almaq mümkün olğan bir tükân. Biz onı kene de adını bilemiz, o tatlılıqlarnı bilemiz. Pek güzel, lezetli, tevsiye etemiz ve qayd etemiz ki, Vostoçnıy buket Tükânı Aqmescit şeeriniñ Avtomobilistov 2 adresi boyunca yerleşmekte. İşte, barıñız, er vaqıt taze ve lezzetli mahsulat. Kerçekten de tatlılar şimdi qarşımızda böyle bir top çiçek kibi. Teşekkürler bildiremiz. Gerçekten de tatlılar tam yerinde, Ramazan da tam vaqtında. Alla, deyik de, Hayatımızı da tatlı eylesin. Tatlı aşayıq, tatlı laf eteyik diyen bir söz de var. Hayatımız tatlı olsun inşallah. Vostoçnıy bukete de muvafaqiyetler, teşekkürler Ramazan ayında beraber olduğu içün. Subetimizni başlamazdan evel, keliñiz seyircilerimiznen birlikte azırlanğan levhanı baqayıq, çünki o, mevzumıznen bağlı. Buyurıñız. Merhamet etmek, acımaq, şefqat köstermek demektir. Yüce Rabbimizniñ Rahmat, Rahim kibi adları merhamet etken, şefqat köstergen kibi manalarğa kele. Merhametli biri başqalarınıñ dertlerini körip aman yardım etmege tırışa. Merhametli olmaqnıñ emiyeti bir çoq hadislerde añlatıla. Bir hadisi şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şöyle ayttı, Merhamet etmegenlerge Allah da merhamet etmez. Hazreti Peyğamber pek merhametli biri edi. Balaçıqlarnı, ayvanlarnı pek seve edi. Bir kere özüniñ Hasan ve Hüseyn torunları ile oynap olarnı öpmege başladı. Bunı körgen biri şöyle dedi, Men balalarımnı iç öpmedim. Peyğamberimiz de, Merhamet berilmegen insanğa men ne aytayım dedi. Hazreti Peyğamber insanlarnıñ biri-birlerine sevmelerinde, biri-birlerine şefqat ve merhamet köstermelerinde, sanki vucudaki bir müçe raatsızlığanda başqa müçeler raatsızlap, bu hastalıqnı paylaşqan bir beden kibi olğanını aytqan. Merhamet yüreklerni yımşatqan, insanlarnı biri-birlerine yaqınlaştırğan bir duyğudır. Eyilik yapmaq, yaqınlarğa eyi davranmaq, bir kimseniñ derdi olsa, oña destekçi olmaq insanlarnı birleştire ve samimiylik, dostluq müitini asıl ete. İşte, güzel levhayı seyir ettik, sevgili dostlar. Allah qabul etsin bütün hızmet edenlerin hızmetlerini. Çoq mühimdir bu, gerçekten de. Sevgili dostlar, mına, bugün işte Ramazanıñ dördünci günü, işte dördünci, beşinci günü, bir afta, on günü öyle keçip gitti tez-tez, amma elbette ki, mevzular da oldu. Kime oraza tutmaq kerek, farzdır, kime işte farz degildir, ne zaman orazayı ne, ne bozar, İşte, bunları laf, laf etemiz, her yıl da aytamız, amma kerçek mühim olan gene bir şey var ki, insanı tamir eten şey nedir? Tamam, Ramazan, orazamızı bozan şey var, tamam, onı yerine yetiren ve onıñ ya işte borcu yerine yetirmek, işte tekrar ya yerine 60 künmü işte qaç kün şimdi ocamızdan eşiteceğiz, amma bunlar aytıla. Amma insan bozulanda, qalbimiz bozulanda bunıñ tamiri nedir, nerededir? Nasıl yapayıq ki, bu tamir olsun? İşte bu aqqında biraz laf eteyik. İşte biraz evel gördügiñizde Allah rızası içün, Allah içün güzellik, iyilik yapmaq. Hocam, şimdi iyilik, eñ güzel iyilikler var. Kimerde iyiliklerin çeşitleri var deyile, siz de menden daa güzel bilirsiñiz. Bir var ki, seve-seve, iyilik yaptıqça yapmaq ister insan. Bir de var ki, ya desinlerden ötrü, yani men kimseye laf urmayım, yani böyle şey var. Kimerde insan dey ki, maña yaraşmaz, ya bir yapayım. Kimerde der ki, bunı zaten maña kerek degil, vereyim birisi faydalansın. Ya da ki, işte, ya. diger bir sebeple dey ki, ya şimdi sordu, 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 ne yapayım? Men de ya iyilik yapayım. Yani çeşit-çeşit. Allah hepimize hayırlısını nasip etsin de. Bu iyilikler, iyilik nedir, neden başlanır, ne içün yapılır? Bundan bir başlayıq da, ocam. Asıl olğan iyilik, dediñiz kibi, eñ başta Allahu Taala tanımaq. Ondan soñra yapqanımız bütün işlerni biz zaten iyilik kibi, yani yahşılıq dep yapacaqmız. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı ayta, dey ki, Men insannı, yani aslında yaşamnı ve ölümni, qaysıñız daha güzel amel, yani bu amel degenimiz, bu yahşılıq degen şey, kim daha güzelini yapar dep yarattım, dep buyura. Siziñ aytqanıñız kibi, endi bu dünya bir imtihandır. Birisi baydır, birisi fuqaredir ve er kesniñ farqlı çareleri bar, amma er kes qolundan kelgeni şekilde yahşılıq yapmağa tırışması kerek. Bunıñ yanında bazı vaqıtlerde kösteriş, riya deyler buna. Pek yaman bir şeydir. Yani bazı vaqıtlarda insan, yani alıp da orazanı Alla rızası içün degil de, riya içün, kösteriş içün yapsa, alıp da namaznı Alla rızası içün de, kösteriş içün yapsa, bunlar tabi ki sayılmay. Her ne qadar İnsanlarnıñ közünde adamlar derler ki, o, ne qadar balaban bir adam, ne qadar balaban bir, böyle bir alim de ola bilir, başqa şey, amma Allah bunı daa yahşı bile. O bir dünyada insan ölgenden soñ, böyle bir ne añlatıla, rivayet añlatıla, melekler alıp da bir adamnı ta eñ yüksek semalarğa köterirler, ta Allahu Taalânıñ qatına köterirler, o vaqıt Allahu Taalâ der ki, atıñız onı yerge. Melekler der ki, Ne içün? Baqıñız, ne qadar yahşılığı bar, bir talay yahşılığı olğanı içün biz onı mında köterdik. Allahu Teala aytacaq ki, O, bunları menim içün yapmadıñ, dep deyecek. Ve bunıñ yanında, baqıñız, bazı vaqıtlerde fuqare insanlar, meselâ, pek böyle kederlene. Amma bizim dinimizde böyle bir güzel bir tarafı bar, biz, hani, bu dünyada nege baqarmız? Neticege baqarmız. A, adam mektepte oquy, bitirdimi, biz diplomasına baqarmız, universitette diplomasına baqarmız, bir iş yapqanı vaqıt biz neticesine baqarmız, yani alıp da ne bar, ne yoq degen şey. Bazı vaqıtlarda olur, bir adam, yani gece-kündüz çalışır, imtihanına kirer, amma başarıp olamaz, ne içün? Yani çalışmağanı içün degil, Yani çalıştı, olmadı. O vaqıtta başı çalışmadımı, ya bir hastalıqmı oldı, bir şey olmadı. Lâkin gece-kündüz çalıştı. Amma biz ne baqarmız, a, başaramadıñ diye bir çetke qoyarmız. Amma bazı insanlar hiç çalışmaz, kirer imtihanda eñ güzel otsenkanı, eñ güzel şeyni alır degendeyin. Amma Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey, Men dey siziñ neticeñizden de sadece oğa degil, tırışmañızğa da bererim, dep buyura. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mına, kerçekten alıp da bir niyetlenseñiz bir yahşılıqnı yapmağa degendeyin, sadece niyetlenseñiz, yapmağa çareñiz bile olmasa, Allahu Teala sizge onıñ qarşılığını berir. Amma bunıñ yanında da tabiy ki, çoq malıñız, mülküñiz olur, amma siz bunı yahşılıq içün Yani, degil de, yani Allahu Taalânıñ rizalısını qazanmaq içün degil de, alıp da sadece öz menfi bir şey, kösteriş olsun, öz zenginligimi köstereyim, öz itibarımı kötereyim dep o şekilde yapsañız, iç bir faydası yoq. Ne içün? Eñ başta iman dedim men, yani Allahqa inanmaq kerek, Allahnı tanımaq kerek. Çünki Quranda yaza, yani inanmağan adamlar da bazı vaqıtlarda yahşılıq yapa bilemi? Yapa bile. Amma Quranda yaza, onlarnıñ yahşılıqları, dey, sanki bir sahrada, bu mirac dep aytalar ya, körüne közge, aslında da olmağan şey körüne, bir suv körüne meselâ, çölde, sahrada, uzaqtan baqqanıñız vaqıt, balaban bir köl kibi, balaban bir suluq bir yer dep körünir, yanına barırsıñız, iç bir şey yoq. Aynı şekilde de, eger Allahu Teala siziñ yaşamıñızda olmasa, siziñ aqlıñızda olmasa, siziñ göñlüñizde iman olmasa, siz Ne içün yaşağanıñıznı bilmeseñiz, er ne qadar çoq iyilik yapsañız da, yahşılıq yapsañız da, soñunda, tabiy ki, Allahu Teala'nıñ qarşısına çıqqanıñız vaqıt boş çıqa bile. Hocam, burada siz çoq güzel dediñiz de, şimdi bir ameller niyetlere göredir. Bir de biz, meselâ, insanların iyilik yaptığını, birisi birisine iyilik yaparsa ya da kimerde iyilikleri qonuşmamıznıñ niyette budır, onı maqtamadan dolayı degil, Yani iyilikleri yapanları da tanımaları ve yapılan iyiliklerden haberli olması milletin ki, başqası da yapsın, daa çoq yapsın diye, onı digerleri haber verir, söyler, dile getirir. Doğrumı, ocam? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzuda dey, Kim dey hayırğa bir qapı açsa, Kim o qapıdan keçse, onıñ sevabını qazanır. Kim de alıp da yamanlıqqa, haramğa, günahqa bir qapı açsa, kim onı yaparsa, aynı şekilde de kim birinci açqan olsa, onıñ günahını alır, dey. Onıñ içün bizde de, tabiy ki, baqğanıñız vaqıt, bir yahşılıq yapqanıñız vaqıt, alıp da böyle kösterişke qaçsa, o olmay. Amma bazı vaqıtlarda oturursıñız, dostlarıñız bar, bilesiñiz ki, onlarnıñ da çaresi bar bunı yapmağa, amma yapmaylar. O vaqıt onı aytmağa Kerek, dep aytalar alimlerimiz. Ne içün? Onlarğa da bir yol kösteriş, onlarğa da bir qapı açma, inşallah, onlar da ketip te, çünki yahşılıqta yarışmaq bar. Dinimizde Aynen. yaraşmaq kerek, mutlaqa. Bir de o yapan adam degil, onıñ etrafındakileri onı söylemesi daa doğru ola ki, baqıñız, kerçek bu qardaşımız, Allah razı olsun, böyle, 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 böyle işte añlatması. Ocam, bir de bir söz var, çoq güzel bir söz var, sevgili dostlar. Ne dey, baqıñız, İyilik yapar kibi körünme. İyilik yap, amma körünme. İşte yapan adama aytılır bu söz ki, iyilik yapar kibi görünme de, iyilik yap, körünme. Amma gören görecek onı. İşte Allah herkese hayırlı iyilikleri yapmayı nasip eylesin. Onen alâqalı söylediğiniz meselede böyle bir rivayet bar. Abdullah bin Cafer, Hazreti Aliniñ qardaşı, bir keresinde alıp da yolda kete. Ketkeni vaqıt sıcaq o, o yerler, bilesiñiz, bir teregin astında serinlenmek içün, tekrarlanmaq içün yata. Bir baqa ki, bir bağçe bar. Anda bir qara bir adam çalışa. Çalışqanı vaqıt bir tane başqa adam yanına kele, oña üç tane ötmek bere. Ondan soñ kete, bir qara köpek kele. Köpek kele, o da ötmeklerniñ episini oña bere. Kele yanına, dey ki, sen kimsiñ? Men, dey, mında ırğatım. Dey, mında çalışam, bir künlük çalışqanım içün üç tane ötmek bereler maña, dey. Dey, episini berdiñ köpekke, özüñ ne yapacañ? O da dey ki, men Allah rızası içün bugün orza tutacam. Ondan soñra bunı körgen Abdullah bin Cafer, pek bay bir adam, alıp anau ırğatnı qorçalay, dey, alıp da azat ete, biz azat ete deymiz, yani alıp da ırğatlıqlardan çıqara, bütün bağçeni ala ve oğa bere. Adamlar bunı körgenden soñ episi başlay baş laf etmege Abdullah bin Caferni, deyler ki, ne qadar yahşı bir adam, ne qadar yahşı bir adam, alıp da o adamğa ne qadar balaban yahşılıq etti, o qadar mal berdi. Bunı eşitken o, ağlamağa başlay. Dey ki, öyle aytmañız. Men, dey, Allah rızası içün malımıñ bir tek parçasını berdim, o adam Allah rızası içün bütün malını berdi, dep buyura. Onıñ içün, kerçekten yahşılıq degeñiz vaqıt bir ihsan degen bir mana bar, yani kerçekten savap içün yapılğan böyle neler, güzel işler. Nedir o? Bar malıñız bir parçasını beresiñiz. Bunıñ yanında da böyle isar degen bir şey bar, özüñiz muhtac olğanıñız vaqıt başqasına bermek, o da pek balaban bir şeydir aslında. Bir hadis de var amma onı soñ laf añlatırıq. Eger şimdi Çoq sağ oluñız, Raim oca, kerçekten böyle eyecanlı bir añlatasıñız. Ve şimdi bu mevzumızğa da kelişken bir levhamız bar. Hadimlerimiz azırladı, keliñiz seyir eteyik, soñra elbette subetimizni devam etermiz. Hacı Kâinat Efendimiz Qurannı ayatınıñ er saasında yerleştirgen, onıñnen bir olğan ve güzel ahlâqı ile canlı bir Quran alına kelgen edi. Allahnıñ Kelâmını oquğan bir kimse aqiqatta Resulniñ tabiatını, ahlâqını ve ayatını oquğan olur. Bu sebepnen müminlerniñ Quran ile munasebet etmeleri, onı çoq oqumaları ve üzerinde tüşünip ayatlarına keçirmeleri kerek. Efendimiz, Quran oquñız, çünki Quran qıyamet kününde onı oquğanlarğa şefaatçı olaraq kelecektir. Kim Qurannı Kerimden bir arif oqusa, onıñ içün bir yahşılıq, güzellik bardır. Er bir güzellikniñ qarşılığı da on sevaptır. Men elif, lâm, mim bir ariftir demeyim, aksine, elif bir ariftir, mim de bir ariftir, buyurıp, müminlerni devamlı bir şekilde Quran oqumağa teşviq etken. Bundan sebep bir müminniñ Qurannı oqup hatım etkeninde, aman başından qaytıp onı tüşünip ve añlap tekrar oqumağa devam etmesiniñ kerek olğanını añlatqan şu adise pek müimdir. Bir adam Resülâllah Efendimizge kelip, Ya Resülâllah, qaysı amel daa sevimlidir? dep soradı. Habib-i Ekrem, Hal ve mürtehilniñ ameli cevabını berdi. Adam tekrar, Halq ve mürtehil kimdir? dep sorağanınen Efendimiz, Qurannı başından soñuna qadar oquğan ve er bitirgeninde birden başına qaytıp, yañıdan başlağandır, dep buyurdı. Qurannı tek oqumaq bile ibadettir ve bunıñ içün büyük sevaplar vade etilgen. Ancaq asıl maqsat onıñ añlaşılması, yaşanması ve tebliğ etilmesidir. Bu sebepnen oqumanıñ daa bir ruhı bardır, o da Quran oquvı vaqıtında büyük bir istek ve sayğı ile Alla Taalâğa yönelmek, Qurannıñ nasiatlı üzerinde tüşünmek, ükümlerine göñülden büyük egmek, ders berici misal ve ikâyelerden ders almaq. Alla Taalânıñ sıfat ve ayetlerinden er añlatuvında Subhanallah demek, cennet ve rahmetten söz etilgeni er yerde Onıñ bereket ve kereminden istemek. Cehennemden ve ğazabından söz etilgen yerlerde ise Allahqa sığınmaq kerek. Sevgili dostlar, işte bizim sponsorımız Lebo qavesi. Unutmañız, gerçekten de lezzetlidir. Men şimdi de o lezzeti aldım. Er vaqıt içem deyim ya. Evet, qoqusı bir başqa. İşte, buyurıñız, gerçekten de Ramazan sofralarını, misafir sofralarını Lebo qavesi ile yaraştırıñız. Bizim sponsorlara sonsuz teşekkürlerimiz var. Ramazannıñ soñuna qadar inşallah beraber olurıq ve Buyurıñız, şimdi sohbetimizi neden devam etecemiz endi? Meraba, O qadar Ramazan aytacaq. yayınımız devam etmekte, sayğılı dostlar. Daa bir kere tekrarlaymız, şimdi aileñiznen birlikte, sevgenleriñiznen, yaqınlarıñıznen epiñizge bu studiyadan sıcaq selâmlarımıznı yollaymız ve böyle dostane müitte keliñiz, bu vaqıtnı beraber keçireyik, bizge telefon açıñız, çünki yayınımız canlı. Tamila hanım, mümkün bu arada öyleyse bir şey aytayım, çünki şimdi gene suhbete kirsek, soñ vaqıt qalmay qalacaq. Sevgili dostlar, Bu künlerde işte programda telefon etildi ya, Tair oca dedi ki, Ramazan, Ramazan, hoş keldiñ Ramazan, böyle qırımtatarcasını sordular ve o da dedi ki, Nuruddin ağa yırcıdır, o bile, o bilir, bir vaqıtlar eşitmiştim bir şeyler, maña bıraqtı. Amma gerçekten de biz bir vaqıtlar programlarda şeyden de telefonlar oldu, bunıñ lafları keçti amma, Bugüne qadar men Qırım tatarcasını araştırdım, daa eşitmedim. Kene de söyledim er tarafa. Onıñ içün bu Hoş keldiñ, Ramazan! Özbekçesini eşittik, türkçesi var, bir qaç çeşitler, amma qırımtatarcasını daa da eşitmedik. Amma men tarihçilere de söyledim, sanatşınaslara da söyledim, haber verecekler olsa, amma men size, qısmet olsa, bugün niyetliydim amma, Bugün degil, vaqtımız biraz hocamızdan çoq faydalanayıq da, yarına qaldı, men size bir beş-altı beyit Hoş keldiñ, Ramazan! diyen güzel bir ilâhi söyleycem, inşallah, nasip olursa, yarın. Endi yarına qaldı. Programmamıza devam. Raim oca, merhamet duyğusı dedik, eyilik yapmaq dedik. Ya bu merhamet duyğusı er şeyge nisbeten olmaq kerek. Mutlaqa. Mutlaqa musulman adam er şeyge qarşı nasıl bir baqış olacaq? Er şeyni Allahu Teala yarattı. Biz de Allahu Tealanı sevsek, bütün yaratqanı şeylerni sevmek kerekmiz. Ve merhamet degenimiz vaqıt, mına şu Ramazan ayı biz alıp da açlarnıñ hallarını añlaymız. Bunıñ yanında, tabiy ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem misal almaq kerekmiz. Bu ayda eñ böyle yahşılığı eñ yüksek mertebelere çıqa edi. Ne içün men şimdi isarı añlattım? Ne içün? Çünki Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, yani özü aşamayıp da adamlara aşata edi mına şu mübarek Ramazan ayında. Pek müim bir şey. Hazreti Ayşe anamız bir keresinde Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem añlatqanı vaqıt ağlay edi, dey ki, o, alıp, yani bir künde eki kere böyle tolu aş aşamağan edi, dep buyurıla. Onıñ içün, kerçekten biz Peyğamberimizni böyle misal alacaqmız. Alıp da, şu andaki vaqıtlarda da böyle fuqare adamlar bar etrafımızda. Yani, oraza tutqanımız vaqıt, oraza bizni terbiye etmesi kerek. Oraza sadece aç ve susuz turmaq degil, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem buyura, kim de yalan aytmağa toqtamasa, yalannen iş yapmağa toqtamasa, bir tek aç ve susuz qalır, dep buyura. Biz bunıñ yanında, bu vaqıtlarda bizge böyle bereketli bir vaqıt berildi, qolumızdan kelgeni yahşılıqlarnı yerine yapmaq ketirmek kerekmiz. Onıñ qarşılığı, tabiy ki, Allahu Teala berecek. Ne içün? Eger biz bereket istesek, bazı vaqıtlarda çoq malımız olur. Amma bereketi olmaz. Bazı vaqıtlarda az qazanırsıñız, tekrar berersiñiz ve bereketi çoq olur. Bunı iç bir vaqıt unutmañız. Hazreti İbraimge, yañlış hatırlamasam, kele bir tane adam ve soray ki, bereket dey, nedir dey, bereket nedir? O, cevap bere. İnanamay yani bereket diye. Bereket ne olğanını dey, inanamay dey. Bereket nedir dep soray, o da cevap bere. Dey, meselâ dey, bir köpek dey, yavrulağanı vaqıt ne qadar yavru berir, ketirir? O da sekiz, yedi tane dey, olur dey. Peki, dey, bir qoy, dey, yavrulağanı vaqıt ne qadar olur, dey? Eñ ziyade üç tane olur, dey. Peki, dey, nasıl olur ki, dey, şimdi dünyada, dey, qoyunlarmı daa ziyade, yoqsa köpeklermi? O, dey, men belesem, dey, qoyunlar, dey, daa ziyade. Amma, dey, onlar er vaqıt çalalar, qurbanlıq eteler, aşaylar, a köpekni kimse tiymey, dey. Ne içün öyle, dey? Ana, dey, işte bereket budur. Ne, dey, köpek, dey, bütün gece, dey, avlar yürer, dey, amma. Qoy degen şey alıp da kerçekten de böyle vaqtında yatar, vaqtında sabah turar degende. Sabah Hani, bereket e, inende. sahurda, sahurda bereket bar dep aytıla ya. İşte qoy da o şekilde olur dep bir, endi köpek meselesine kirdik, bundan da devam eteyik degendayın. Aynı şekilde de, yani bizde de hayatımız, mına oraza deymiz ki, oraza aslında bir hayat kibidir. Ne içün? Sabah turdıñız, Aşaysıñız. Ezanğa qadar bir vaqıt bar. Men er vaqıt deyim ki, bu kiçkenecilik vaqtımız bar ya, işte doquz qızlar, on bir yaşına qadar aqaylar, bülüq çağına, pişkenceye qadar. Yani adam istegenini yapa bile, günahı da yazılmay, nesi yazılmay, bilesiñiz, balaçıqlar içün. Ondan soñ yaşam başlana. Mına alıp da endi bir fecir çıqa, ağzıñız qapatasıñız, nedir o? Haramlardan uzaq turasıñız. Mına şu yaşayışta da siz haramlardan uzaq tursañız, yahşılıqnı yapsañız, sanki oraza kibi yaşaysıñız. Ondan soñra bir iftar vaqtı kele, bu da bir ölümdir. Eger mına şu yaşayışnıñ, şu vaqıtnıñ sizge berilgen bir künü siz Allah rızası içün yaşağan olsañız, o vaqıt Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, anda da er şey mümkün ve anda endi kerçekten bayram etersiñiz. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizge öyle yaşayış yaşamağa nasip eylesin. Amin, amin. Hocam, bir bütün halqımıza da bunı demek isteyim de, insanıñ cömerti, insanıñ gönlü açıqlığı ve insanıñ adaplı, böyle ahlâqlı olması, yani bu çoq mühim şeydir ya. Deyler ya, seniñ yañı, yanıña birisi geldi, senden bir yardım istedi, maddiy bir yardım istedi, onıñ ihtiyacı var maddiy yardıma. Amma sen öyle ol ki, dey, Maddiy yardıma gelen insan senden maneviy şeyler alıp ketsin daa çoq. O da nedir, birazdan söylerik. Birazdan söylerik. Şimdi neyimiz var? Men şunı da hatırlatmaq isteyim, sayğılı seyirciler, biz er yayınımızda, endi birinci yayınlarda başlandı ki, fotorubrikanı ilân ettik ve ilerideki yayınlarımızda da ilân etecekmiz. Bütün bu ay devamında Ramazan birleştire adını taşığan fotorubrika bar ve siz kene de Balaçıqlarıñıznen, aileñiznen, yaqınlarıñıznen olğanda güzel bir foto çekip yollañız, yayınlarımızda o kösterilecek, başqalar da körecek, soy-soplarıñız, dostlarıñız körecek olarnı ve elbette ki, sofralarıñızda güzel şeyler olacaq. Bizim soframızda da güzel, lezetli şey. Keliñiz, bizim sponsorımızğa, sponsorlarımıznıñ birine teşekkürler bildireyik. Vostoçnıy buket adını taşığan, böyle şarqiy tatlılıqlar işlep çıqarğan şirket, kerçekten pek lezetli, soframıznı da yaraştıra ve hatırlatam, Vostoçnıy buket bu tükânı Qoqusından belli zaten. Aqmescit şeerindeki Avtomobilistov 2 adresi boyunca yerleşe. Çoq güzel. Sevgili dostlar, Sofralarımızı yaraştırayıq, gönlümiz gülsün gerçekten de. Şimdi, bu arada bir şey aqlıma keldi de. Hocam, bu arada men şimdi halqımıznen böyle arada içtimaiy bağlarda da biraz alâqamız var ya. Siziñ dedigiñiz kibi, şimdi iki şey aqlıma keldi, baqın. Evinden, biz dedik, ne dedik, evleriñizde güzelce Çekimler yapıñız, iftarlarıñızı qoranta ile ve yollañız. Nasıl çekeceksiñiz, işte öyle yapıñız ki, çoq sesler olmasın, amma er kes istedigini söylesin. Böyle telefona çekiñiz, beş daqqa, altı daqqa böyle yollañız bize, biz oraları yayınlayıq. Bir dene keldi maña, amma biraz yañlış çekilmiş, uymadı. Amma güzelce, başqa dışarıdan sesler çoq olmasın, oranıñ sesi olsa olur, güzel-güzel sözler, balaçıqlarıñ sevinçleri, qoranta sevinçleri, işte bereket, öyle bir çekimler yapıp yollañız. Şimdi, ocam, ne dediler bilir misiñiz? Yani bu biraz şey söz amma, söyleycem. Çünki bizim halqtan da paylaşanlar oldı. Mına, dey, bu hastalıq çıqtı, eñ kerekli insanlar sanki, meselâ, Dohturlar, ekimlerdir. Amma ne zenginlerin faydası oldu, ne onıñ, ne bunıñ, ne osu, ne busu, er kesi saydılar ve içinde din insanlarınıñ bile bu şeyde hiç bir faydası olmadı diyen kibi sözler paylaştılar. Arada baqsam bizimkiler de paylaşmış. Deyim ki, sevgili dostlar, şimdi hocam da söyler de, amma baqıñız, bugün bu tıp ile ilgili Amma siz bunıñ daa derinlerini, dünyada ne sebepten neler olduğunu, Allahtan gelen, yani şimdi hocam añlatır onı da, oralarını bilemedigiñiz içün siz belleysiñiz ki, ya öyle ya böyledir. Amma kimin nerde ne zaman faydası olduğunu, kimin hatirine dünyada neler olduğunu, oralarını bilemedigiñiz içün böyle şeylerden saqınıñız ve Bizim Hekimlerimize büyük sayğımız var. Herkesi kendi yerinde eger görebilirsek, herkesi kendi yerinde qadir qıymeti bilebilirsek, o zaman işte yanlış olmaz. Bir tek tıp hastalığına rastkelende onları görmek ya da ki savatsızlıq olup da şeyden de ocalara, mesela mektep ocalarına, üniversitet ocalarına qıymet vermek, öyle olmaması kerek. Herkesin kendi yerinde kendiniñ qıymeti vardır ve başımızın üstünde yeri vardır. Ana-babadan başlay, herkesin kendi yeri var. Doğru mu, ocam? Bunıñ Pek aqqında doğru. ne dersiñiz? Tabii, er kes öz işini eñ güzel bir şekilde yapması kerek. Ne deyler? Hekimler, doktorlar pek müim. Aynı şekilde de imamlar, mollalar da pek müim. Ne deyler? Yarım doktor candan, yarım iman imandan eder degen bir lafı bile bar. Ne içün? Çünki bunlar eñ müim şeyler ve insan içün pek müimdir. Bunıñ yanında kim ne işnen oğraşsın, er kesniñ bir qıymeti bardır. Çünki er kesin böyle farz-ı kifaye deymiz. Er köyde er işni bilgen bir adam olması kerek. Birisi bilmese, demek ki, er kesniñ üzerinde bir günah bar. Onıñ içün kim ne işnen oğraşsın, tüşüniñiz ki, o sizden günahlarnı ala. Çünki o işni yapqandan soñ bizlerge günah yazılmay. Bunıñ yanında da, tabi, böyle laflarıñıznıñ añladım ne meseleden olğanını. Bizim ocalarımız mına şu anda kerçekten balaban bir şey yapa. Biz Sadece kösteriş yapmaq istemeymiz, mına, alıp da bütün camilerde, minaretlerden alıp böyle ilânlar berildi. Çünki bizde, bilesiz, minarelerde böyle alıp da mikrofonlar, neler bar, onı bizde rica ettiler, onı yapıldı. Mollalarımız, imamlarımız Hocam, qayda bir daqqa barsalar. sözüñizi balla keseceğim, amma bu bir tek Qırım içün değilmedi bu söz. Yani bu dünyada yani. Añladınız? Evet, Buyurıñız, buyurıñ. aynı, aynı şekilde de, yani dünyada da aynı şey ola. Evet. Çünki biz endi, tabi, eki taraftan insan bar. Birincisi, böyle beden tarafı, maddi deymiz, bir de maneviy tarafı bar. Yani, kerçekten insanlar bir şeyni tüşünmesi kerek. Mına şu anda çıqqan bu kiçkenecik bir virus deyler, közge bile körünmey, amma Allahu Teala bizlerge köstere. Yani biz qaydamız ve soñ baracağımız yer, o sebepten, bu sebepten olsun, kene de baracağımız bir yer belli ve o, anda barğanımız vaqıtta, Kerçekten, sevsek, sevmesek epimiz de imamlardan, mollalardan keçecekmiz degende, onı da açmaq, aytmaq kerek. Er kes Qanuniy Suleymannıñ filmini er kes körgendir, anda Muhteşem yüzyıl dep böyle bir adı, em de rusçası kösterildi. O, ölgeni vaqıt bir şey rica etken. Degen ki, meni alıp barğanıñız vaqıt, mezarlıqqa eñ böyle güzel, eñ o vaqıtnıñ eñ küçlü tabipleri meni alıp barsın dep. Rica etken. Ne içün? Degen ki, yani, nasıl olsa, bunlar bile meni ölümden qurtarmadı, dep buyura. Şu anda insanlar dünyalıq canını qorçalamaq içün, men deyim, maska kiyerler, başqa şey yapalar, bular mutlaqa kerek. Doktorlarğa Allahu Teala yardımcı olsun, pek qıyın şu andaki vaziyetlerde, tabi, gece-kündüz çalışalar, bir şeyler yapalar, Allah razı olsun ve şu andaki durumımız, biz onlarğa da borclumız baya bir şekilde. Amma bunıñ yanında unutmamaq kerek ki, kerçekten er şey Allahtan. İşte, imamlar, Mollalar bunı añlata. Er şey, başımızğa kelgen yahşılıq da, yamanlıq da Allahtandır. Ve mına şu orazalar tutamız. Oraza tutqanımız vaqıt Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Sumu tesihhu, yani oraza tutuñız, sağlığını tapıñız dep buyura. Kerçekten de bu sağlıq da pek müim, insannıñ maneviy sağlığı pek müim ki, nasıl olsa, Er ya da keç bu dünyadan ketecekmiz ve nasıl ki bu dünyada biz alıp da anau virus kirmegeni, kirmemesi içün ögümizge alıp da betimizge maska kiygenimiz kibi, aynı şekilde de öbür dünyada bizim alımız yahşı olsun dep, alıp da mına şu ağzımıznı mına şu Ramazan ayında hem aşayışqa, hem içecekke, hem de bunıñ yanında er türlü günahqa, yalanğa, küfürge ve yaman sözge qapatacaqmız. Aynı şekilde pek müim bir mesele, amma insan bunı tüşünip olamay. Allahu Teala mına şu hastalıqlarden de bizlerge bunı añlata, qıymetini añlata. Şu anda imamlarımız telefon açalar, pek çoğu böyle kederli, çünki kerçekten ne teravihler, ne iftarlar meselesi, özüñiz bilesiz nasıl olğanı. Amma bu er şey, imamlar ayta, er şey Allahtandır. Demek ki, bundan da keçmek kerekmiz ve ne qadar qıyın olsa, o qadar da ziyade sevabı berile. İnşallah, Allahu Teala bu künlerni de er kes içün hayırlılasına olmasını nasip eyler, inşallah. Evet. Raim, Raim oca, diniy idarede siz rayon imamlarınen iş tutasıñız ve diniy teşkilâtlarınen. Bu iş nasıl alıp barıla ve şimdi endi haberler kelip başladımı mına Ramazan ayınıñ dörtünci künü bugün Qırımnıñ çeşit rayonlarında, yerlerinde bu Ramazan ayı nasıl keçmekte? Tabiy, biz er vaqıt bağ tutamız. Biz şu anda er vaqıt bağ tutamız, tabiy eskisi kibi körüşip olamasaq da, amma bağımız er vaqıt canlı. Telefonnen, onıñ yanında internetten gruppamız bar, anda bütün imamlarnen biz sohbetleşemiz. Birinci kün Ramazan olğanı vaqıt, işte, Müfti beyniñ adından er kesni böyle hayırladım men onları, imamlarnıñ er kesin böyle soradıq ne halleri bar, nedir, er şeyni añlattılar. Allağa şükür, Qırım boyunca er tarafta şu anda, yani, kerçekten Ramazan ayı yaşana. Bunıñ yanında imamlarımız köylerde olğan, işte, daa ziyade. Böyle yaşı, başı esli olğan adamlarğa böyle bir baqalar degendayın haber eteler. Bunıñ yanında yardımlar şu anda er keske de mından aytmaq isteyim, çoq yerde endi iftar berip olamaymız. İftar berip olmağanımız içün alıp da imamlarğa başvuralar, alıp da imamlar ya da özleri alıp böyle nelerni, çantalarnı hazırlaylar, içine işte şekerdir, undur qoyıp, yağını qoyıp degendayın fuqarelerge dağıtmaq içün ya da imamlarğa aqçasını berip, onlar onı alıp, yani iftar niyetinen onlarnı dağıtalar ve bizim diniy idaremiz de mına alıp da mına soñ soñ yollağanımız işte bu Cürçi rayonı, ondan soñra bu Krasnoperekop degenimiz anda ve Aqşeyh degen rayonlarına da aynı şekilde yardımlarnı yolladıq. Şu anda cemaatke yardımcı olmağa tırışamız ve kerçekten insanlarnı yahşılıqqa, iyilikke yöneltmege tırışamız, çünki bu vaqıt bunen pek bereketli bir vaqıttır, bunı mutlaqa yapmaq kerekmiz. Çoq sağ oluñız. Studiyamızğa telefon açqan seyircimiz bar. Bekleyik, qabul eteyik. Alo. Da. Buyurıñız. Alo. Selâm Buyurıñız. aleykum. Aleyküm selâm. Ramazan aylarıñız hayırlı olsun. Allah razı olsun. Tutqan orazalarıñıznı Allah qabul etsin. Amin. Cümlemiz. Raim ocağa sualim bar edi. Raim oca. Buyurıñız. Aytıñız, Raim oca, ezan oqulğan soñ duasını oraza tutqan adam oquğan soñ, ağızını açqan soñ, suv içip, başta namaz yapmaq kerekmi, soñ iftar yapmaq kerekmi? Añladım. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin. Şimdi baqıñız. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde bizge buyura, dey ki, siz sahur, yani sabah yemegini Ramazan ayında ne qadar geciktirseñiz, iftarnı da ne qadar tez yapsañız, o vaqıt bereket üstüñizde olur, dep buyura. Onıñ içün mında Tekrar biz, aytıñız, ocam. yani sahurnı, sahur, sabah aşağanımız, işte imsaqqa qadar aşamız aşnı, Yani geciktiriñiz, yani ezanğa doğru yaqınlaştırıñız, yani eñ çizgiye qadar yaqınlaştırıñız, iftarnı da tam tersi tezleştiriñiz, yani ezan oqulır, oqulmaz, ondan soñra aşañız manasına kele. Zulüm olmasın. E, e. Bunıñ yanında da pek müim bir meselesi bar mında, yani aşañız, mına soraylar ki, namazmı kelir, aşmı kelir? Yani normalde sünnet üzerine baqqan vaqıt, bir yerde aş hazır olğandan soñ, Yani eñ başta aş meselesi kelir. Sadece Ramazanda degil, başqa vaqıtlarda da o. Onı aytmaq isteyim. Lâkin mına aqşam namazı, bilesiñiz, öyle bir namaz ki, direkt farzdan başlana. Ve mında ne yapacaqmız biz? Ramazanda eñ güzel şey bu şekildedir, mına suv bar, bunıñ yanında hurma bar. Eñ başta bir hurmanı, suvnı içersiñiz, onı aşarsıñız. Bu arada aqşam namazı Qılınsa, eñ azından bizim vucudımız, bizim qursağımız degendayın bir şekilde alışa, ondan soñra oturıp da rahat-rahat aşarsıñız. Ve aşağanız malde de Ramazanda kerçekten aşlarnı eñ başta böyle sulu aşlardan başlap, ondan soñra böyle daa ağır aşlarğa barsañız, bu bizim içün daa da sağlıqlı dep aytıla. Bunıñ yanında da tavsiye etile, alıp da mına Ramazanda olğanı kibi, işte aşlarnı böyle birden Degil de, yavaş-yavaş aşap degendayın öyle vucudımıznı alıştırmaq, böyle vucumız birden alınğan aşqa böyle şok olmasın dep. Ve kerçekten de bu teravihler qılınğandan soñ evde altta yani eki aş arasında tekrar bir şey aşasañız, böyle sağlıqqa pek yahşı dep aytalar. Ağır olmaycaq şeylerni. Çoq sağ oluñız cevabıñız içün, Raim oca. Allah qabul etsin tekrar seyircimizin ibadetini. Elbette, yayınımız devam ete ve biz yayınlarımızda şimdi Elifbe rubrikanı da kösteremiz. Bizim Leylâ oca Seytmemetova bizge elifbeni ögrete, Quran oqumaq ögrenmek içün. Keliñiz, bu nevbetteki levhamıznı seyir eteyik. Buyurıñız. Selâm aleykum, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Quranı ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz. Endi evvel olğan dersler çerçivesinde biz endi siznen arap elifbesini ögrenmege başladıq. Keliñiz, bu keçken arflerni ep beraber tekrar eteyik. Arap elifbesiniñ birinci arfı, elif, hatırlağanımız kibi, b, T, eki noqtasınen beraber, F arfı, peltek arfımız, Cim, H, noqtasız yımşaq arf. Ha qattı bir şekilde aytıla ve töpesinden bir noqtası bar. Nevbetteki arflerimiz, Del, Del, bizim ekinci pek-pek arfimiz, Ra arfı ve Z arfı. Bugün, inşallah, biz dersimiz çerçivesinde nevbetteki arflerni ögrenmege devam etecekmiz. Keliñiz, nevbetteki arflerni ögreneyik. Nevbetteki arfımız sin arfıdır. Yımşaq bir arf, net bir şekilde aytıla ve böyle bir şekilde yazıla. Ve büyük bir quyruçığı bar. Sin arfı eki satırda yazıla. Meselâ, böyle bir satır olsa, üst qısmı mında qala ve quyruçığı satırnıñ astında qala. Hatırlağanımız kibi, bütün arflerimiz sözniñ başında, ortasında ve soñunda farqlı yazılalar. Keliñiz, sin arfı nasıl bir şekilde yazıla ögreneyik. Sin arfı Sözniñ başında böyle bir şekilde yazıla, sözniñ ortasında böyle ve sözniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla. Yani körgeniñiz kibi, sin arfı sözniñ başında sadece üst qısmı qala. Yani quyrucığı yoq ola. Sözniñ ortasında kene de evvelki olğan arflernen bağlanıp ve soñraki olğan arflernen de bağlana. Ve sözniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla, yani evvelden olğan arfnen bağlana ve tam bir şekilde yazıla. Sin arfinden soñra şin arfi kele. Olar bir-birlerine pek oşaylar, amma şin arfiniñ üstünde üç noqtası mevcut. Keliñiz, onı ögreneyik. Şin arfi böyle bir şekilde yazıla ve aynı üstünde üç noqtası bar. Şin arfi sözniñ başında böyle bir şekilde yazıla. Noqtalarnı unutmayıq. Sözniñ ortasında böyle bir şekilde yazıla, kene de noqtaçıqlarnen, ve sözniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla. Ş arfı. Böyleliknen, keliñiz olarnı tekrarlayıq. Birinci arfımız bu, sin, ekinci, ş. Nevbetteki arflerimiz şöyledir. Sad arfı, aslında qattı bir arıftır, böyle bir qattı bir sesnen söylenir ve böyle bir şekilde yazılır, sad arfı. Sad arfı sözniñ başında böyle bir şekilde yazıla. Yani sadece üst qısmı qala, quyrucığı kene de yoq ola. Sözniñ ortasında böyle bir şekilde yazıla, yani evvelki arflernen bağlana ve soñraki arflernen bağlana. Ve sözniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla, yani tam bir şekilde ve evvelki arflernen bağlana. Onıñ adı Sad arfı. Sad arfından soñra Dad arfı kele. Kene de bu Sad arfına pek oşay, amma üstünde kiçik bir noqtacığı mevcut. Böyle bir şekilde yazıla. Kene de Sad arfı kibi Dad arfı da böyle bir şekilde yazıla, sözniñ başında. Sözniñ ortasında böyle bir şekilde yazıla, noqtasını unutmayıq, böyle bir şekilde yazıla, ve sözniñ soñunda böyle bir şekilde yazıla. Keliñiz, bu arflerni tekrarlayıq, sa, da. Qattı arfler, olarnı qattı bir sesnen söylemek şarttır. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz siznen bugün dersimiz çerçevesinde yañı dört arfnı keçtik. Keliñiz, bu arflerni tekrarlayıq, sin, şin, sad ve dad. Sin, şin, sad, dad. Allah Yüce Rabbimiz bütün bizim işlerimizde yardımcı olsun, bu güzel işimizde de yar ve yardımcı olsun inşallah. Ve sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Quran ögrenme aqqında şöyle buyurdı, Şübesiz ki, Quran-ı Kerim qıyamet kününde bazı insanlarnı yüceltir, bazı insanlarnı da alçaltır. Böyleliknen, Yüce Rabbimiz bu bizim muqaddes Quran-ı Kerimimizni ögrenmege er keske nasip etsin, bizge de yardımcı olsun. Körüşkence! Çoq sağ olsun, Leyla ocamız. Sayğılı seyircilerimiz, endi bizim yayınımız da soñuna yaqınlaşmaqta. Vaqıt tez keçe ya, ocam. Eki daqqaçıq qaldı ve keliñiz, Raim oca, yayınımıznıñ soñunda seyircilerimizge neler tilemek ister ediñiz, neler aytmaq ister ediñiz? Endi yahşılıqnı, iyilikni laf etnik. Şu andaki vaqıtta eñ yahşı yahşılıq, eñ balaban iyilik, em özümiz içün, em etraftakiler içün mına şu orazaları tutmaqtır. Onıñ içün mına şimdi dördünci kün, belkim tutmağanlar bardır, amma evdemiz, orazaları tutuñız. Oraza tutsañız, em özüñizge yahşılıq etersiñiz, em keçmişleriñizge yahşılıq etersiñiz, em de bala-çağalarıñız sizni körer, misal alır, yarın bir kün de biz de ketkenden soñ arqamızdan oraza tutqan nesiller peyda olur inşallah. Ve bunıñ yanında da Allahu Taalânıñ qarşısına çıqqañız vaqıt, can-yürekten bayram etersiñiz. Allahu Taalâ tutqañız orazalarnı qabul ve mabul eylesin. Dua etiñiz, kerçekten hem içimizden, hem de dışından sağlıqlı olayıq inşallah. Allahu Taalâ bütün belâlardan, qazalardan bizlerni saqlasın, eñ yahşı bir şekilde şu Ramazannı keçirmege, yaşamağa nasip eylesin. Allah razı olsun ocam, çoq sağ oluñız. Siznen beraber bütün ocalarımıza, bütün hızmet eten, nerede olsun, Qırım'ın neresinde olsun, evinden ya da işte gezip ya da programlarda hepsine teşekkürlerimiz var. Allah razı olsun. Sevgili dostlar, endi yahşılıq dedik ya, yahşılıq ana-babadan başlanır. Eger kimin ana-babası ayrı ise, çalışıñız, yanıñıza alıñız, yaqın oluñız. Evlâtlarıñıznen beraber, meselâ, evdeyik, İhtiyacı olanlara öyle yapıñız ki, evlâtlarıñıznen yollañız, maddiy yardım etiñiz, maneviy yanlarında oluñız. İşte, bu iyilik yapmaq, aç ya da hasta ya da, işte, fakiri düşünmek insanı, işte, tamir eter. Amma Allah rızası içün olursa. Onıñ içün Rabbim er şeyin hayırlısını nasip eylesin. Biznen beraber olduğuñız içün sonsuz teşekkürler. Yarın körüşmek üzere deyik, Allaha emanet oluñız. Tekrar Alla qabul etsin bütün ibadetleriñizni, sayğılı dostlar, ve em yarın, em ilerideki yayınlarımızda körüşkence sağlıqnen qalıñız.